Ciò, che bela roba. Mezo a strada. No ti digo che mani intanto, Mario, no. Ma che roba! È economico! Ciao, ciao. Ecco che sono qua.